Saluton a ciuj ke amikoj sur la mondo. Mi estas Masoris Karam Kim, kiu loĝas en urbo Busan, Sud-Koreio. Mi eklernis Esperanton antaŭ 10 jaroj, tiam mi hazarde renkontis Esperanton, kaj unue eklernis Esperanton pere de brazila komputila programo Kurso de Esperanto. Kaj baldaŭ mi renkontis aliajn esperantistojn en mia urbo Busan kaj lernis Esperanton plu. Nun mi estas 20-jara, sed mi estas senlabora pro la mensa malsano de primo. Mi gajnis la malsanon de primon, kiam mi estis nur 13-jara, kiam estis 1999. Bedaŭrinde, post 9 jaroj mi ekkuraĝis mian mensan malsanon. Dum la naŭ jaroj, la deprimo fariĝis serioze kaj kronike. Ekde tiam, je 2000 ĝis nun 2019, dum 7 jaroj mi ĉiutage prenis kaj prenas medikamenton por bonigi deprimon. Dank' al medikamento kaj konsultado, mia humoro pli kaj pli boniĝis, sed mi jam perdis multon da tempon. Perdis multe da tempo en mia vivo pro la deprimado. Kvazaŭ la aliaj deprimantoj, mi provis mortigon je kelkajn fojojn serioze. La problemo estas mi ankoraŭ ne povas farti normale pro la melankolia humoro, do mi ne povas labori. Antaŭe mi provis laboron kelkfoje, tamen mi ĉiam malsukcesis pro ke la regula vivo estas tro malfacila al mi. Mi esperas feliĉan vivon al mi, sed mi ne certas ĉu feliĉa vivo venos al mi aŭ ne. Mia lando Sud-Koreio estas la plej simultema lando en la mondo. La unua kaŭzo de morto estas simultigo. Multaj lernantoj kaj studentoj simultigas ĉiutage pro la freneza lernado kaj maladaptado en lernejo. Antaŭ ĉirkaŭ 10-15 jaroj, ŝtata lernejo donis al mi mensan problemon, deprimon. Nuntempe la situacio tute ne ŝanĝiĝis. Ŝtata lernejo ankoraŭ disdonas mensan malsanon al lernantoj, kaj multaj el ĝi gajnas mensan problemon, kvazaŭ mi. Kaj ili provas mortigon multe kaj serioze. Do mi desperas pri la nuntempa situacio. Ĉiuokaze mi volas venki mian malsanon, sed mi ne povas certi, ĉar feliĉan vivo ekzistas tro malproksime el mi, kaj mi ne povas certigi ĉu la feliĉa vivo vere velos al mi aŭ ne. Nuntempa mi nur povas renkonti feliĉan vivon en mia sonĝado, en dormo, kaj mi ne povas trovi ĝin en mia vera vivo.
Dankon al via aŭskultado.